igama yapha nguSiphenathi Qambi. Ngizolwa noLusanda Komanisi nge-lightweight siwe la e-ABU title fight. Hayi ke ngiphuma ngapha e-Western Cape Town indawo pha eGryfontein. Nami ke apha le fight ngilungisele kakhulu. Ngifika ngethuba bale fight izawuqhubeka. Nami ke silungisele kangangoko dinako. Noko yonke into si-ready. Akho nto ndingayenzanga. Ndi-ready for zonke eza round, yonke la 10 round ndi-ready for yona. And ke sivile ngayo uba kuthiwa ngumntu onamandla udla wonke. And ke asinaxhala lakhe uyawa uyabetheka. Ngoku ke loo nto leyo yonke iyancela into yokuba anogqiba umntu onjalo. Kuba ndaba ndambetha phaa ndambamba phaa ndamshiya amabala. Uba uze nge-knockout yena loo fight leyo mayibe anti kuye late kuba lithuba lam ndizilungiselele for le fight. Yona ititle yona imele ndihambe nayo apha e-East London. Yona mayolala eCape Town. Ibaluleke kanjani kangakanani le fight kuwe? Ibaluleke kakhulu kuba ithuba ndaqala ulifumana eli. Okundadlala i-boxing kusuka 2006 okunandihlala nzima. Ndiyabulela ithuba ndifumana kule promotion yalapha.